Tata mehlai ke tshwere pekele fotolo mpempela pisa ya diraya ke tleletse phetola sono ke dula ntlong ye kgolo ke rekile ntlo ye kgolo ke dula ntlong ye kgolo ke rekile ntlo ye kgolo ke dula ke spana ka thata mehlai ke tshwere pekele fotolo mpempela pisa ya diraya ke tleletse phetola sono ke dula ntlong ye kgolo ke rekile ntlo ye kgolo Lantong yo kholo ke dilento yo kholo khale bandao taba bangata ka jelle na ki ente a ke sobola ne ba smile ka jelle na ba swente ne banghana banana bana thabiseng le bodikenke o fukile malambane jana wa go tlo December mogamo kwena on a radio station a best DJ man DJ let's in there it's another thing I should not have much masala so to tsenga lena la ka cheno tshwanta monate motho wa bohlokwa kana pasitse gaso moshana bitswang ka di mo rapantsola a butisha pozetse ke manyene yo ka poso tintile ngwana ka nna ile ke mogamkwena so nna mogamkwena ke ba thatha ntsontsho African original antle ka sebe ai utate industrial ese le thata holo madatsia o ntse ga betse he ba so ba qeletse lo ka di mo rapantsola ho etsa etsa ba a tsaba lebitso le leng le representant itse so ka di mo rapantsola na hlile etsa mmino e leng hore ene le hip hop e leng hore ba tla ikopantswe le bokasinyana bo pantsolanya hence why ho nona le lebitso le la ka di rap pantsola rapper ba le pantsola so a shona tsena hip hop ina ya lapeng ka se re batla re tswaka le culture haholo ka ba re infuse le bo famo haholo so ka nnete ile ya ipitsa ka lebitso le leng hore ka nnete ke la lapeng jolo ka ha ke le ka di mokwena jole se ile mokwena monna mogoi ai mamedi wa sama sala sotho wa utlwa hena ta batla di tsamaya tsa mofuta ofeng ke ta go hlokwa tsa ba buti o rebe re sa re gene ga baleile our roots pele mpa le hore ene le taba tsana kweno ha ba le tsena ka se rekhile ka ntsena ehlile ha ga batle le hore bo Newman bo electromoti bo mang ba ketele ntse ba ka confuse ba ka kopanya la bo mamma ka mabitso ana ntho ehlile ha ka se rekhile la pentse na o so hlole monate jole abuti ke bona hore ehlile matsatsi ana o so pusha a ke tsebena ke tla ke stable ka tsela ya mofuta ofeng ene se code label ka pa empire le movement ke hloka go hlaloso ko wena okay ya tsa moshweshwe okay tsa moshweshwe ke ehlile ke umbrella e leng hore ka tlasa yona dintho dingata ke an agency e leng hore it's a talent development agency mo e leng hore re develop talent ho sa tsotelle hore na ke a batho be leng hore ba bina kapa ke bo mmabotle kapa ke batho be leng hore ke bo di cameramen be leng hore di photographers kapa batho be leng hore ba etsa bontho tse ka reng bo di poem ba bona so ihlile tsa moshweshwe ke ba ke team kapa lelapa la batho ba nang le ditalenta tse fapakaneng jole ba kopana mmoho hore ba bona hore ditalenta tsena tsa bona di ba tswella molemo maphelong a bona ha se re ka etsa rough estimation re ka re mohlomong tsa moshweshwe e tshwere bonyane act tse ka ela go batho ba ka ka go yona a tseba ha jwale ka khola it's about between 12 and 15 hobane ho dula hona la bantse ba kena ha ke re be le
nako yohle ha re bona motho a nang le potential a nang le talent ka nnete ha tjha go utlwa na ha re sa sebetse le so ka baka le no re qetella re sena an exact number or re baka all right so Moramokwena isa lo le Moramokwena isa lo le Moramokwena je bonyane o sotletse ba Sotho project tse ka mohlala either a bigger body of work ikaba EP album kapo hobane for the past 3 years ihlile re shabane lo stable sense ke sitsitse se be le foundation e matla so re ne re shabane tsa mosheshe jele re ntse re shabane lo hodisa tsa mosheshe so ka nnete tsa mosheshe sa tsa tropa le tlapa la pele le bitjantsi bo ke lesedi re sa tswa tropa khodinyana ina ya go feta jele ke mona mo le ka mora yona jele se re tla shabana le hore di member tsena tsa mosheshe se batla tropa di EP tsa bona individually yo daba tsa bohlokwa na mesimo sa Sotho haeba o mametse hantle mona o bele ke mane mo Moramokwena la gae re ke betse ka ntlo ya ke kgolo mona yo ke jampise hore I got them things okay go betse ka ntlo kgolo o re etsa ba ntlo ntlo kgolo ke pina batho ba nang le ditoro tse kgolo batho ba dumelang hore matla bophelo le lefu a le lemeng so hangata ha batho ba nana ga ba balance re bina mona ebe ha ba tsebo re hlile re pitsetsa dintho tse kgolo ka ba tsentle ka pa tsempe so mona ke mo ka khola ka segwa ke how to wa manifest you're manifesting and calling things into the universe so mona ke forecast the future ya ka gore ke tlo ba le ntlo kgolo ke tlo reka ntlo kgolo so even the song ha ke yetsa ne ke sa yetse ke ngwala ke le hona jena ne ke ngwala from perspective ya ha se ke le in the future ke mo gona chorus mo ha ke re ke tlo ke rekile ntlo yo kgolo ke dula ntlong ye kgolo ke mpine e matla ka o fetisisa mamedi wa se masala Sotho ha ke utlona ha ela bohlano na ho baneng ha re emitse dipuo re sa utlwe mmino re go utlwa gona ntlo ena e kgolo na e kgolo bo bokae se go le jena ntse re ke ntlo e kgolo mona ga ntlo e kgolo mona ga senyana re bua ka ponto e ginya o ta da o tsa tu mena ga ntlo e kgolo so re ne go utlwa gona ntlo e kgolo a lehle pheile ka njane ke mention ha di na ke mention ka pa go tsona ke mention ka pa che ke ntlo e kgolo monna Mosotho la hana ha ile mo go ntate o na ha ile ntlo e kgolo so e re go utlwina kana mo tsimo sa Sotho got to be home Ke tshwere pekele fotolo Mphendela pisa ya diraya Ke kretse phetela sono Dila ntlong yo kgolo Ke rekile ntlo yo kgolo Dila ntlong yo kgolo Ke rekile ntlo yo kgolo Dila isfana ka thata mehleng Ke tshwere pekele fotolo Mphendela pisa ya diraya Ke kretse phetela sono Dila ntlong yo kgolo Ke rekile ntlo yo kgolo Dila ntlong yo kgolo Ake sokola ne basmaila kajele na baswente ne banhana bana yabisele hodi kenke uvukile malambani jana wa kwa Disembe Moramokwena joli badade raite kapalesa mjana kimo malomate pisontizi abukyana polinkimule mhlabona pola Disemba awetma dilona gata jowe zibakhele pa labakanda utabanjaja bankasa kadioyona kitwalletwi labakanda utabanjaja bankasa kadioyona kitwalletwi tutsaka dima baibai kiselelelite katata motoka badima jabajaba kiselelelite katata
dula ke sefana ka thata mehlae ke tshwere pekele fotolo mphanda lapisa ka diraya ke qeletse phetola sono ke dula ntlong e kgolo ke rekile ntlo e kgolo ke dula ntlong e kgolo ke rekile ntlo e kgolo ke dula ke sefana ka thata mehlae ke tshwere pekele fotolo mphanda lapisa ka diraya ke qeletse phetola sono ke dula ntlong e kgolo ke rekile ntlo e kgolo ke dula ntlong e kgolo ke rekile ntlo e kgolo. Ka nnete ehlile ke dula ntlong e kgolo ehlile ke a utlwa o kae mono ehlile ka re lo ba nngwe ka nna ba ha nngwe ntlo ena di mmalwa Ka nnete di mmalwa ke tsa monna mogoi tsa monna bafetho jwale ke a utlwa ntate gore ehlile ka nnete tsela eo ho songo phewa ka yona matsatsing ana ntate ehlile ho so phewa o shebisitswe mana ka hae ka o tloloha ehlile ho sona le fusion e ngata haholo ya mmino na so ba ke tsebe banna ba e sona e belela e sheba bang hoba ke bone nna ke utlwa kae mona o ntse o thopina tsa Sesotho di sa letso jwale lona ehlile e ka re ke na go ile tisang haholo le tlang ka Sesothong ka mona ha la bone ka ditla bena le tsona hai ke batla ke dumela hore yena ya rona e batla ile hip hop hobane le bo beat kapa yona instrumental eno e sebedisitswe mo wa utlwa hore ke ya hip hop as much as hip hop ene se re etsa ha jwale re le bana ba lapeng kwana e ka nna ya utlwahala e na le setshwano se sengata kapa ho tshwana ho ngata le famo empa famo di ha so mamela bo instrument le hore na ba composer mmino go hona nthonyana tse ngata tse batlang fapa e lo re ka mantswe a bona go tshwana fela ha e buka Mosotho le Motswana ha bua di ka tshwana kae fela o tlo utlwa gore a tshimona mona na se Setswana mona ha sa Lesotho mona ha sa Lesotho ke ditaba tsa bohlokwa fela buti ha ile mona o so o thulo hore tsa